¿Has escuchado a tu perro hacer ruidos extraños como si se estuviera ahogando o tuviera algo atorado en la garganta? Este sonido podría ser alarmante, pero antes de entrar en pánico es importante entender qué podría estar sucediendo. En este video exploraremos una condición común en los caninos conocida como tos de las perreras y cómo puedes ayudarlo a salir de este cuadro clínico. Hola, ¿qué tal pet lovers? Bienvenidos nuevamente a este canal. Mi nombre es Juan Carlos Anglas y soy médico veterinario. Empecemos conociendo qué es la tos de las perreras. La tos de perreras, científicamente conocida como traqueobronquitis infecciosa canina, es una enfermedad respiratoria altamente contagiosa entre perros. A menudo se caracteriza por una tos seca, fuerte y persistente, que puede sonar como si tu perro se estuviera ahogando o intentando expulsar algo de su garganta. Síntomas de la tos de la perrera. Además de la tos, que es el signo más distintivo, los perros con esta enfermedad pueden mostrar otros síntomas como estornudos, secreción nasal, letargo, pérdida de apetito y en casos más graves dificultad para respirar. Si notas alguno de estos síntomas en tu mascota, es crucial prestar atención y actuar de manera adecuada. Pero ten en cuenta que estos signos podrían no estar presentes, sin embargo la tos persiste como si se ahogara o tuviera algo atorado en la garganta. ¿Cómo se contagia la tos de la perrera? La tos de la perrera puede transmitirse de varias maneras: a través del aire, cuando un perro infectado tose o estornuda, por contacto directo, tocando a un perro infectado, o incluso a través de objetos contaminados como platos de comida, bebidas o juguetes. Es especialmente común en los lugares en donde los perros conviven de cerca, como guarderías, refugios o parques. Es ahí donde nace su nombre, tos de las perreras. Tratamiento de la tos de las perreras. La tos de las perreras puede curarse sola en perros sanos porque su sistema inmunológico lucha contra la infección. Asegúrate de que tu perro descanse y tenga agua fresca. Aunque algunos perros se recuperan sin tratamiento, siempre es mejor consultar al veterinario para estar seguros. Tratamiento médico. El tratamiento médico para un perro con tos de perreras generalmente incluye lo siguiente. Primero, antibióticos, como la doxiciclina o amoxicilina. La dosis varía según el peso del perro y la gravedad de la infección. Medicamentos para la tos, como la bromexina, que es un disipador de los mocos producido en las vías respiratorias. Y también los antiinflamatorios como la prednisona, que se dosifica según el peso y la condición del perro. Remedios caseros y prevención. Mientras tu perro se recupera, puedes ayudar a aliviar su tos manteniéndolo en un ambiente húmedo y libre de humo. Un humidificador puede ser útil, además evita usar collares que presionen su garganta y opta por un arnés más suave. La vacunación es una herramienta poderosa para prevenir la tos de las perreras. Aunque no garantiza una protección del 100%, puede reducir significativamente la gravedad y la duración de la enfermedad. ¿La tos de la perrera contagia a los humanos? Esta es una pregunta muy común y la respuesta es tranquilizadora. La tos de las perreras no se transmite a los humanos. Sin embargo, es un recordatorio de que las enfermedades pueden propagarse rápidamente entre los perros, por lo que la prevención y la higiene son clave. La importancia de la atención veterinaria. Aunque aquí les proporciono información útil para entender y aliviar la tos de las perreras, es vital recordar que cada perro es único. Los síntomas que parecen ser de una enfermedad común podrían ser señales de algo más serio. Por lo tanto, si tu perro muestra signos de enfermedad, la acción más segura y amorosa es llevarlo al veterinario. Y eso sería todo, pet lovers. Al cuidar de la salud de tu perro no solo estás protegiendo a tu amigo fiel, sino también a la comunidad canina en general. Mantente informado, sé proactivo y sobre todo llena a tu perro de mucho amor y cuidados durante su recuperación. Comparte este video si la información fue de utilidad y suscríbete si deseas seguir viendo más contenido sobre la salud de nuestras mascotas. Nos vemos en el próximo video.